Adda kano may nga nadaldal nga ubing. Kakunana kin ni mami na, Mami, nakitak ni daddy. Kadwana ni ninang. Simrek da ije kwartuyo. Ako ka. Kunakano ni mami na. Ibagam to da ita. No sumangpet ni dadim. Hindi kano mangmangandan ti rabii. La anak ibagamon. Mami, kunana kano da iti ubing. Nakitak ni daddy. Kadwana ni ninang. Simrek ije kwartuyo. Kiinaramid da. Ter aramidin nyo kinininong. Naala niya. Ti ammo na matiliw na. Ay, naibilag mo gayam niya. Golden rule. Nya ti golden rule nga kuna tayo. From the Gospel of Matthew, chapter 7, verse 12. Anya ti kunana. Do unto others as you would have them to do unto you. Do unto others as you would have them do unto you. Kunana tayo. Positive dati ko ni Matthew. Iti negative connotation aspect na, do not do unto others what you would want others do unto you. Ganyan. Do not want others do unto you. Positive and negative. Daya ti golden rule niya. Kati matatakano eleksyon, ti golden rule, kunana, paborito daw ti nga dengdenggen. He who has the gold rules. Kunana niya. So ano ginatang da kayo tili magasuten, nayat kay maten, gaputad da balitok da. No kitaan tayo dati golden rule apo ket at da kasla connotation na nga Madina. Uray ti negative no positive aspect na, kasla adda kurang na. Adda sabali nga implication na, taapaya. Kasla kumati kunata yun ti Buddhism. Karma kunada da ito inya. No agaramid ka nasayaat, agaramid ka tinasayaat, ta mabindisyonan ka. Iti negative sense, no agbasol ka, no agaramid ka timadi, agsubli kanyam, madusa ka. Kala ko mano, napang ka nagliwliw tito ka, ay kanalabsam tay mangukop nga manok yan titaltalon, ay katiniriter mo matan tatinggadnan, i-Facebook na kanton no, dagit agliwliw nga agtatakaw ti manok, kunadan to dyayan. Kano karma ko na tayo, agsakit ta tiyan mo, wano, agtaki ka niya. Ngam no sanay ka nga agtatakaw, awan, apat. No natangken tarusok mo nga kunada nga kimulbot na pagis mo ta tinakawan amin na kaawanan. Di ti kasla ko di kay pala makarma kunada iti Buddhism di nga teaching. Law of nature. Anya mo ti law of nature, do good, agsubli nga good. Kala ko mano, uray animal, kala ko tarak nam nga nasayat di asom, no ayatem di asom, agsublimat ayaten na nga nasayat. Kastamo ti padam nga tao, no ayatem ti padam nga tao, agsublimat nga ayaten na ka. No dangram ti padam nga tao, ay ka siksikalap at daldawnan ko na namut. Law of nature dayjay niya. The same dayjay Buddhism. Ngam sa bali na ununag da ito'y imbaga ni Apo Jesus dito Ebanghelyo niya. Kasi asino man kadakwada ti mang painom. Sino man ti mang ted ti sangata sa adanom kadagiti kanunumuan akakabsat ko. Awan dua-dua maawat danto ti gungguna. The same matlaang di positive na. Ngam di negative aspect na anya ti kunana, no sika ti pakaipuunan, ti pagbasulan ti kapsat mo, nasaysaya atin nga bitinam ti alsong tatengged mo, bitinan da ti alsong tatengged mo, itapwak da kan ijay, bye-bye. Haan nga, iti Christian belief ni Apo Jesus nga ibagbaga na, nga agaramid ka tinaimbag in the name of Christ. Haan nga, ijay golden rule, ken dijay ti Buddhism, agaramid ka tinaimbag, tapno agsubli, namnamaem dijay agsubli. Medyo narabrabaw dayjay. Ni Apo Jesus sa bali, agaramid ka tinaimbag, ta, itinagan ni Kristo, makaawat kanto ti kungguna. Iti dusa na mo, ti negative aspect na,
na kukadatoy haam mo man nga maawat ditoy daga daytoy nga panusa ngem itintubiyag nga agnanayon kati ti Buddhism ken ti law of nature ke maawat mo nga dagosen madusa ka madusa ta pamilyam nagaramid ka mati madusa ti pamilya madusa ka adda mapasama kanyam kasjay ngem ni Apo Jesus haan ija ito biyag nga agnanayon ija ito panusa panungpalan ti pakaawatam daytoy nga dosa isugaro di sa bali nga pasat ti ebanghelyo tayo nga timbagana at nagmula ti trigo iti mamaturog at amo nagmula iti dakes nga ruot iti dumakkel daan nakita daan apay nga nakadadumet ti madi kuna dagiti adalan na ingkam paruten haan kuna na bayam nga aggiddan da nga dumakkel bayam nga aggiddan da dumakkel tapno inton pa nagaapit isunto ti panangilasin dagiti aggapas kuna da in our term aggapas iso nga ditoy lubong tayo nakitkitaan tayo kakabsat kastoy haan lang nga tay karma wenno law of nature nga no nagaramid ti madi madusa ket no kitaan tayo iti oren ti pagilian tayo nya kitaan nyo alla gugubatan agririridan taapaya isudan samot ti rason ti pakaparigatan tayo kitaan nyo bilyon-bilyon dagita face mask yo majinam nya aglalaban daga po ta face mask imbes ko mga ti nag-iinbesan dati kwarta tayo hospitals ay nya nagan hospital facilities COVID facilities manang danda ti adu nga doktor kada ag-hire dati na nalalaing nga nurses tapno agasan da tayo baliktad kitain nyo di China 2 months 3 months nga imay ti COVID 4 months nagaramid danti inekta-hektarya nga pagyanan dagiti pag-isolation dagiti kakabsat tayo normal normal ti biagdan da tayo inya tinag-iinbesan tayo imbes nga hospital imbes nga agas imbes nga vaccine nya nag-iinbesan da dayta pismas bilyon kuno kumano karma ti ibagbaga tayo nagkuripaspas na kuman nya no kumano karma ti ibagbaga tayo na awan ta kuman ata madusa dagaruden ngam haan magamin nya kasjay ti kina-Kristiyano nga ibagbaga na ket into no panagapit kaya na nga saon into no final judgment kanagmayat at ibaga ni Apo Jesus no ta imam ti pagbasulan ti puon ti pagbasulam putdem napinpintas na may mayat apukol ka basta mapangka ijay gloria kuno ta sakam ti puon ti pagbasulam putdem na may mayat apilay ka basta mapangka ijay gloria kuno ta matam swatem Father madimot kaya mo nga swatan ay madi siyak ti number 1 nga CCTV di ayan mi apo si kamay nya amok amin lumablabas pa ilaan ka amokon swatem ko na naman biblical kay to na may nga Domingo kadda nang swat ti mata nang may makimisan na isalakan to kuno tangiwat mo tatakles nga tarabitab dagiti tao nga insecure kada jay takles agsasao ti ururay aging ka nga makabubuo ti istorya nga hanapay plinanplano di na ammo nga nakadadon ti nasaktanen nakadadon ti nadadaelen agsasao nga di na makunkontrol jingiwat na di na ammo nga masaksaktanen sorry yes you say sorry but the damage has been done nalpasen nasakitin awan to respeto na kanya mo nasakta mo na tao kuno addan to may makimisa nga Father, good morning ko na nang taga. Ay biblical kay tumatan. No dagito ti rason ti pakadosaan tayo ko na nakakabsat po din tayo. Kanagrigat tinagrigat nga rod datang ibagada ka naimula ka at trigo agbalin ka laeng nga dakes nga ruot itigimong. Maakaran agbalin nga ruot haan nga makatulong itigimong sikat ti agbalin nga dakes itigimong. Apaya si katirason ti pagbasbasulan da. Gadatakin na chismosa mapo na naakaram amin niya kumarim uray no nasaya at kayat nga biyag ngem talaga ing kadanunan. No hamula nga danunan, hoy adda ibagak nga mamu ibagbaga chismis daytan.
kabutang nga pangrugyan ti sao. Nga di baga kami bagbaga ako na. Kano si ka, imbes ko mga binaybay amon agtalnakan, intulong mo bay lakin kapsat mo nga mapagbasol. Gumatang tayo tunga tati sa gagay sa atay nga alsong niya, testingan tayo. Ano, sino ti at pamati na i-disok toy, lagi tayo, no sikat, ipagbasbasulan di kabsat mo, sa gagay sa tayo, alaan tayo, irip ko tayo, awan to kat pumarogi agraman pa di. Awan tayo maamin na nagsara ta simbaanan. Kada ito naglawag na ito imbaga nakakabsat niya. Ngano dagiti ti pagbasbasulan tayo, pugden tayo isugarod nga adagon daway nga agbabawi. Iti positive sense namat, iti napintas nga panggap kumamat, apay gamin nga hantay aramidan dagiti banbanag para ti pakaidaydayawan ni Apo Jesus. Apay nga marigatan tayo nga mga ramid kadagiti banbanag tapno maidaydayaw tinagan ti Dios. Kasla ko kada kayo nga frontliners. Apo, alam mayat mat nagrigat mat ati frontliners kasi mat agpuy-puyat ka. Ngam pan nakilangan mo kadagi jay tattao ka ubayas. No kaya da ka nga ikanti itlog ko orewan pa slip na kaingkan ko na. Ngam na awan maitid na ko, papanam. Apo, feeling doktora. BHW kas lamo doktoran. Tanod pa ilaang ka kas lamo SPO4-ran. Ngam na dagiti mangmangted, di umulog jilugan na di mangted, kaure hanga nakapismas handa dildilawon ta, umay mangmangted ti tinapay nga sa nga baki. Ngam dagiti lumabas laang nga na ibaba na la di pismas na, kunamla no makamat nga inya nagan na. Isuda ka di mo ilaang ijay ka handa magpismas ta na bannog dan piman. So nga, no daduma, apa yung hantay mabalin nga aramiden, nga itinagan ni Apo Jesus dagitoy. Uri mo datayo ang uri hantay frontliners datayo ko hantay mabalin nga aramidan ni karkarigata mo na. Lasi ati jag Christmas adayo kay meten maang sanak. Ngam norumwar kayo na kapay nga mabalin nga tapno laeng isalakan mo ni kabsat mo tulungam ni kabsat mo. No aramidan tayo dagitoy itinagan ni Apo Jesus. Anya ti kunana gungguna awan sartay na kun ngarod ni pagsasao nga paborito ni the late ampay nga the late man ni Bishop Emeritus tayo ni Apo Ernesto Salgado anya ti kunana no tulungam dagiti pobre kunana no agsubli triple no naimpapuso kayat nga sa uno naimpapusuan ti tulong mo no agsubli triple haan ang daytoy tulungam tadda pampanunutam nga dandanimanan panagpipili awan data adayo tina Kristiyanuan nga biag tayo dayta agsingsingpet kat hammo kayat ti madosa haan nga kasya tina Kristiyanuan agsingsingpet kat maidaydayaw ni Apo Dios tapno maitan-ok ti kabsat mo nga tao kano dayti mga sitwasyon tayo kakabsat nagrigat pandemya nagado ti agsagsagaba kakabsat tayo nagado ti dumawat ti kararag adda nga makaangis adda maawawan ang tidara adda mabutengan nga agpa-check up uray no agngangabitan taawam met ti mangawat dagiti doctors dagiti agtrabaho ti ospital na banbanugdan agkurkurang tayo ti agasen agkurkurang tayo ti pasilidadен daytay methan nga napat ay dagitay methaan unay nga iso ti kapatgan ti pag-investan dagitay nakatugaw masada aga apa kakaasi tayo nya ngem laglagi pen tayo uray kas ano nga COVID uray kas ano nga ECQ kada MECQ kada amin idtan haan na tayo mabalin nga tipden dagitoy tapno ipari na tayo ti ayat tayo kadagiti kakabsat tayo obligasyon tay latta ti agayat ited tay latta daytoy nga panagayat haan na mabalin nga tipden di puso tayo haan na mabalin nga tipden di aramid tayo nga maidaton itinagan ni Apo Jesus uray kas ano karigat ti biag tayo uray kas ano karikot haan nakabailan nga tipden di puso tayo nga agayat mga ramid dagiti banbanag itinagan ni Apo Jesus ngam no nagpaabak tayo simmabay tayo datay pay ti rason ti pakairurumanan dagiti kakabsat tayo ay kaalsong ati agururay
nagsayaat no pandemya apaya won adoti ayuda sadot ha maday kala ko maday tay di panunot ka sa bali di panunot narigat ano kasya imbes nga adda mapangkinikabsat mo nga mas narigrigat ka kaslaka la dati nauawanan nga umagaw ang mga dakes ta tulong garod ti gobyerno dati ngam no di panunot mo nga nagbalin nga negatibon imbes nga tulong nga ayaten tumulong ka agayaten madi nga kakabsat anat kabailan nga tipden anat kabailan nga mangyawat iti sangatasa nga danom nga addaan ayat kadagiti kakabsat tayo uray pandemya uray marigatan tayo uray pa irurumenda tayo data may tayag kararag adu ati manggura kada tayo pagsardengan da tayo wen basta ti kararag tayo hantay agsaksakit hantay maalisan ti kararag tayo umay tay laeng agdaydayaw kuno adda virus mo nga ammom sa kapila imayag bitinan tay tatengednan at iti kambil tay takalsadan makaammo biyagnan haammet awan ti kasjay nga panggep hantayo nga umay mangsursurdo hantayo nga umay mangirurumen kin agpairurumen umay tayo agdaydayaw umay tayo agkararag tapno lumag-an daytoy kin aramiden tayo itinaganan ni Kristo